So chaŋ daŋ yibu kana ti deei n-tuhi su deei dunia nyaaŋa n-chɛ m bi gbira oi m ma go galigi pam yaba. Ka yi ku chihi li, ka labisili na kpe. M ba Naa Sam, Yɛba. Yi ninkura yɛri yi yɛligu ni dam be duu ni yɛlli ŋɔ be di puuni. Lala n-nyɛ li. M bɔhi ni nyɛvili ni alaafee, Tɔ. ni nyɛvili ni alaafee be a niŋgbuŋ ni. Ka m bɔhi ti dundɔŋ la zuɣu, ka bɛ yɛli ma ni gɔgaligu be dundɔŋ la ni. Lala n-nyɛ li. Gɔgaligi beni. Ni a bipuɣiŋga n-ka alaafee ni ka di zaŋ niŋ gɔhi bila a ninni, n-niŋ gɔhi bila a nyiŋgoli, n-niŋ gɔhi bila a lɔŋ ni, ni a bi gbihira nti yɛri dibu. Kpɛm naa sa, yi ninkura n-yɛri yɛligu. Ni ti yi bi niŋ saɣa n-fa ti kpee la, ni kom nyɛ din yɛn ʒili yi shinshe nyee ni. Ka bi lan zani ni ka yɛli yi yɛligu, Ni ti nina miri n-kpe ka kpiri, ka kpiri ŋɔ bi niŋdi saɣim, di niŋdila kukoli. M bɔri ni ti wuhi la Dagbanli kpe. Yɛltɔɣa maa ti yɛn sɔŋ li yɛltɔɣa muna. Dama yi ninkura n-yɛra ni ka o ka lan wumdi jɛbɔgu kumsi. A yuŋ dundɔŋ maa ni a malila paɣaba ayi, Wayijira mini bia sani. Ni chinchin bɔri chim, ni yin yaa bɔri chim ni ka ban ni zaɣisi. Ni din chɛ yuŋ ka kara yaanim ŋɔ, ka a guhi ka biɛɣu neei. A zilisi paɣ maa ni so. Yɛlimaŋli ŋuna n-ziri so. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ka o sani ka a yi. O nuu ka di ni. Di bi yi o sani. Di yi o sani. Ka yi yɛra. Kpɛm naa sani. Yɛma ŋuna. M bi ŋmari dɔɣim, m bi ŋmari simli, m bi ŋmari dam. N yɛrila n nini ni nya shɛli. A bipuɣiŋ maa, alizinnim ti o. Eeh, alizinnim ti o. Di zuɣu ti ni kuli niŋ shɛm, ti ni bola kpamba n-zo n-kpe bɛ yuli ka bɛ bo ka bɛ ti o. To, kpɛm naa sani, o kpaŋkpaŋ mi n-yɛra, Di bɔri yino ti bi baŋ na. N dee suhimi. Ka yi di chuɣu kpaŋ ni na. Ka n gba tim nuu nya. Domi ninkura yɛli ni saawara lan gbuni doya kulo ni o bukaata maa ni. Lala n-nyɛli, n-nyɛli. Yi di chuɣu paai ma na yaa, Tɔ. Ka n gba di kpe ni yaannim maa yuli nya. Tɔ. O ti lahi be n sani, yaannim maa ni fa nti ti. Domi yi gba yi lan tuhimi je, n ti lan mɔri. Domi a yi chani ka bi paai a chandi shee, di ni di wum. Lala n-nyɛli. To amaa a ni zilisi so maa ŋuna. O nuu ka yin yɛri maa ni. Ni nyɛ shɛm ka n yɛla maa. Ndebwaru. Yisima wakati paaya. Ndebwaru. Ndebwaru. Yaa yisi puhi jiŋli wakati paaya. Wai, ka pa nyini ka ŋuni. A ni ku sani bɛ yili ŋɔ, a na mi ʒili o to nambala ti ma ka ŋmaai. Ka du shɛŋa din kpalim ŋɔ, a bi mi ni di pili li niriba naan deei li beni. Eh? Ka loori ku pirim paɣisaribila, ka n je ni o no bireeki gba, ka a neeri ma jiŋli zuɣu. Eh? Hal ka toon zaŋla jiŋlaa ti ma na. Hal ka m ba zuɣu, a bi kpuɣi jiŋlaa ŋɔ. Eh? Bɛ bi shɛb suhu ni kpala woligi ti yili ŋɔ. Shee je nyɛ ma m ba tuuli. Wai! Man ka a pili pili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni? Eh? Man ka a zaŋ ŋɔ pili dundɔŋ ŋɔ ni? M be buɣa, a tam mi yo. A shiri se n se ti ku ka laɣim ti ti kpaɣi a dimna ka mi naai sima. Ka nyini n-puhi jiŋa di yo ŋɔ? Eh? Nyini n-puhi di jiŋa pihinunu ka a puhira. Ka a zafari ti paai a zafari ko ka naya ni a puhi maa ka di nyɛ taali. Man, jiŋ, wai, nyini gba kpuɣi lala n-yɛn gba ʒi paŋ. Jiŋli dam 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 pishinaanu ka n na puhi ka ʒiya. A puhi maa Nyɛ ni min na pali pɔra, nimi. ku zom naa nyɛ min na ma ni tibigi shɛm. Ka n na doli ninvuɣu eh, ka naŋgban kpuɣi noo lan ku lan ka ni ni nyɛ maa nyɛ nyɛ bi puhira, nyɛ puhim ka Naawuni zaɣisi deei. Eh, m bɔri ni yaa kpuɣi jiŋlaa maa ŋmari kpe ku chɛ ma baalim Jeffrey. Chɛ ma baalim ka n na doli tɛhili m-mali ŋɔ kpuɣi ma. M mila a ni niŋ ma zamba shɛli a ni niŋ ma ŋɔ, hal ka m ba zuɣu a ni ti ma n ti ma n doya kpihira ka a kpahi neema ka a ni kpahi neema shɛli ŋɔ. Eh? A bi zɔri a ni ku tooi tooi shɛli, a bi ŋmiri shɛli a ni ku tooi. A yaa ni jiŋli kpihimi ka a puhi. Ti ni ku du a zaa bi kaandi la a puhi a dibanu kɔŋko ka a ni puhi. Ka ti mi yɛli ni a puhi a zafari ka di nyɛla ka a Chɛla ni bi zɔri shɛm maa, a na mahi maŋ dapali nya. Eh? Lala zuɣu ka ti kuli puhiri ti jiŋa anu nyini ma nyini n-ku bo n-tam ma. So Eh, boli ka ni bo n-tam maŋ maa, n yɛli ni a yiɣisi ma ka m puhi jiŋa. A na mahi maŋ yo dapali nya, bee o bela yi yim? A na mahi maŋ yaaŋa n-nyɛ ma. A yɛla yɛn ti a yiɣisi ma yiɣisi kpahi kom maa. Wai, hal ka m ba zuɣu nyɛli. Shee a puhi a zafari maa. Eh, bia, bia a, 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 bia nimbura ti ni daa ni. Eh, hal ka m ba zuɣu a tindi ma dundɔŋ ŋɔ ni ni jiŋ ŋɔ zuɣu, eh, ni bɛ ŋme n-ti a dama. Shee je nyima m ba duli. Driver maa ka o ŋmɛ bia maa ka ŋmaai niŋ ba. Kpama! Driver so bɛ ŋmɛ bia maa chɛ Wai! Ban bɛ puhi jiŋli maa. Bɛ puhi jiŋli maa. Chɛm! Wai! Nyɛli ŋun takahi. A takahi garila shɔ a tab zaa ni be daani n-niŋdi mana mini dee bira kɔhiri ŋɔ a ni tooi kɔhi laa bira shɔ ŋun ka a ni takahi bɛ naŋgban kuɣili ŋɔ la shɔ nyin lihiri ka zini miss call shɔ a ni ti maa n-zaŋ jiŋ ŋɔ yɛltɔɣa bɔbi ma nina a ti nya tabiibu ŋɔ shɔ. M ba n-ʒiya diri bindirigu ka bia zaŋ saɣim n-ti kpahi kpe ka o bi gari o, ka bia maa lahi zaŋ kom na ti kpahi kpe ka n gba nya ka yi chɛ ka n nya ninvuɣ so ŋun gari mani m ba maa hankali ni bia maa n-lee pii miri saɣim di yi ti paai la anahi, man ŋun nyɛ o bia ŋɔ bɔ n-lee ti ni niŋ? Wai! Owa! Zɔri ka a ʒiya ka nir zaŋ saɣiri n-kpaai a ba, ka di bi sɔɣ o, ka o lan zaŋ kom n-kpari n-lan zaŋ li ti kpaai a ba, ka a kul ʒiya ka bi niŋ o shɛli. Ee, zɔri sunsuuni ŋuni n-nyɛ a, ka kahi diri pia ni ayi n-nyɛ a, kaman din nyɛ mani ma ti ni daa na nyɛ nachimbihi poya la ni daa niŋ baŋ ŋɔ. N-ŋɔ di lan kani. Ŋɔ ni ku o, hal a ba maa maŋmaŋ a ba ŋɔ bi paai ninkurigu. Dama man ni ʒiya ŋɔ ka n ni paai paari shɛli ŋɔ, hal ka bia yi tiri n ninni ka di pala o zaŋla binshɛɣu n-niŋ ma ka di kul nyɛ o tirila n ninni ŋɔ, biɛɣu yi neeg o ni yili maŋ mia. Mani, amaa kai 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 yi zaŋ o nachimba yini bi saɣi ti Oi! Hey la! A ba maa so a? Dama a ba maa ŋɔ, amaa a ba gba ku nyɛ takahi dirili. Dama man nini ku beni ti mali ti dɔɣi bia ka o ʒiya ka a ʒiya. Baba! To yɛn yɛla ti ʒi tab shɛli ŋɔ maa, di bi tu ni yi tumdi tuma yi kpamba ka ka yiya. Di tu ni a maag a maŋa ka yɛn tum tuma ka tum li doli di soli ni nyɛ shɛli ka a tum li. Bɛ puhi a tuun shɛli ni a tum ka a naan tum la a tandali. Bia maa ba ni o sunsuuni ka bɛ kpuɣi Naawuni alikauli ka yi naa tani bɛ a laam ʒi a ni tum la a tuma maa. A bi mi ninvuɣ so ŋun nyɛ lala bia maa, dinzuɣu ka m pun yɛn pirig a ka pirig a ya ninsalinima bɛ yɛtɔɣa. N dirila bindirigu ka bia maa zaŋ saɣiri nti kpaai chɛ ma, ka n ʒiya lihir o, m bi garig o ka o lan kpuɣi koma nti kpaai chɛ ma. Eh! Ka o zaŋ koma nti kpaai chɛ ma. Kom maa, di pala kom maa, di nyɛla kotuli ka n ʒiya lihir o, ka n kpe o ni, ka a yɛli ni a yɛn a yɛn yi o. A ni tooi yihi ma? Nyini ka n bɔhiri ma, yaa n tooi n yihi ma? N tila bia maa o dabisa dunia yaa ŋɔ zuɣu. N toomi dabisili n daam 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 payɔbu dunia yaa ŋɔ zuɣu. Payɔbu maa bala ka n ku bia maa biɛɣuni chiya maa ka Naawuni zaŋ ma n-kpɛhi buɣim ni m-paɣi a. Baasili nyaa man di pun bi puhiri jiŋli n-nyɛla alizini. Gbaai ni yɛra yɛtɔɣ shɛli maa, yɛn yɛra mi a yi diɛmdi tab bia maa, a ni kɔŋ a nyɛvili. Di zuɣu gbaam ni yɛra yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, gbaami li, gbaama! Dagbaŋ kpamba ni ŋme o ŋahili maa ni wɔbigu nuu bee noo guhibu ni, amaa noo ka di gbaai ŋuna wɔbigu nuu ka di ni. Naawuni ni tahi a fa ni a samna. Yau ka fara. Ko ba bi. Kemena. Kemena kemena. Ba ne shin su. Ba ne. N paɣa ʒini ma. Ʒini ma. Ah? O ban o o o o o ban o yi dana. O ban o yi dana. Yawa. Na. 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 Na to ya. That's one. Na. An daa yɛli ma ka biɛɣu maa deei ka yɛn zaŋ paɣa maa na ka a ti deei a ti yooi sɔŋ ti ka ti kamaana. To kpɛm naa Sam. Yaba. Di chaɣiri muɣisa. N paɣa maa n tiɛha n kuli naai ŋɔ dabisi muna ata ni kuli lihi n baɣa ŋmana puni n vihi yɛlimaŋli ŋɔ tila di kansa. Din chɛɣu n yɛli maa yaa di bi tu ni ŋmaa ʒiri Dagbamba ŋmɛbu ŋahili n niri damti din gari a yaa ban pili jɛnsi. Ni zabili ŋmanila tuuti kari amaa di bi dira. To amaa ni yɛn yɛla shɛm. To. Baami. Mama ni tasuro, mama ni tun kuli pumpɔŋɔ. Eh. A bipuɣiŋga maa ti zaa suhurimi ni o yiɣisi ni alizini maa yi o ni n-lɛbi daadam. To amaa ni vihi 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 ka tilaa maa ti kansa m bi chɛ vihibu n vihi o nyɛvili gba zuɣu. To amaa ninkurigu n-nyɛ a ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ninkurigu n-nyɛ a. Bini din mali liŋa ka di piliya, a bi kakili, a ku tooi baŋ din be di ni. Zuɣu goli yi ku piɛla, o ni ti niŋ goli laɣa. Yiɣisi zani, goli maa na piɛlimi maa, amaa di goli laɣa chɛ biɛla. Din beni m-bala. Yaba ka daa da dabari shɛli kuli kani ka a ni sɔŋ ti. Man bila mi ni yɛn gbaai shɛm. Di zuɣu nyuli ka ti yɛn yaba, sɔŋsim yi na beni. A'a, n ŋɔya, Dagbaŋ mi yɛli ni o bi diri sɔkuro toli nyaaŋa. Diri mali mɔbu n-naan mu. Ai, m mali kum na. Mai mam. Nyama. Mala sa. Kile ke daŋ ye yɔn pa. Tun pa Eh, di yisi kele o fiɛ o. Ma o yɛ ti pa yi la diɲɛ sɛ kam na tam polo so pa sulo. Gube nu o ma. Gbami o. Pala. Le ne to kun dara yo. O nam na ma bia. O to ko. Ka bo problem na an kpɛri yili na a ʒini a kpahi ka kana ti ku ŋmɛ bini la ka n ti yirigi la wula Nyere a ba so ŋun be duu maa n gari o ka o tooi yɛli ma yɛltɔɣa shɛli a ni yɛli ma maa. A ko n bia n-nya. A gba ba. A gba ba. A ba. A ba. Hai. Bɔra ŋuni n-nya? Nye. N sheegi tali. Nyɛ ŋun le a ba ni a ma n gari ba bɛ zaa so ku tooi bɔhi ŋun lee nya a, ŋun lee nya nyɛ ŋma. Tibu a mali karimbaani pam, a pɔri pam. To yɛn yɛl a mi, nyini a dabisili bi lan wɔɣa n-taami n-daam daam biɛɣu pihiyɔbu dunia yaɣa zuɣu, n-daŋ chaŋ biɛɣu pihiyɔbu maa da a yɛn kpɛla gballi puuni. A bɔri ni a do a ni kpe gballi ni. Di zuɣu yɛn yɛl a mi, di chɛ daba ashɛm ŋɔ ni a bɔri ba. Wai! Wai! M baaba! Wui! Wai m baa ni yɛn kpimi m baaba! Wai m baaba! Salma, wula. Wula ba. Ni yɛn kpimi. Ŋuni n-zaya maa? Ŋuni n-ku zaya maa? A bi nya o? Ni yɛn kpimi ni di chɛla daba ata ni yɛn chɛla gbali ni ŋuni n-ku zaya lihi ma maa? M baaba ka nimaani a yaɣ o zuɣu ŋuni n-ku zaya maa? Yɛba. Yiŋ bɛ wula? Naa. Naa. Naa yɛba. Naa. Naa. To, n wumda. Yɛba. Ŋuna dahali barika yɛba. Gogaga malima. To. N bi gbihira. To. Dibu kani, nyubu kani yɛba. Gom kani. To. Yɛba. Niŋmi n bipuɣiŋga mini bia n-duɣi. Lala bipuɣiŋga maa mi, yɛlimaŋli n yɛba n zaŋ o di wahala pam. N tɛha Dagbaŋ ŋɔ mi nyɛ kpeen so ni bi zaŋ o ti paai. N yɛba. To. N yɛba. A mi alizina n-kpe o maa, n yɛli m-bala n kari baŋsim, n kari ninneesim n yɛba. Ka n dan dan da ka bɛ ti wuhi ma ni n kana ti n gbaagi a napɔŋ. N yi gbaagi a napɔŋ ni n yɛn gom bihi n yɛba. Ɛɛ, yɛltɔɣa shɛli m-beni yɛba. Dagbaŋ zaa vuli, nyuŋri zaa vuli, agbɛnim vuli. Yin yɛri ʒini kpe so ka bɛ zaŋ o na kpe ka bɛ tib o. Hal yiŋɔ je kara yili bi tibiri yin yahi. Man ŋɔ yi ko ni ka bɛ tibiri yin yahi maa, man daa boogi n-ti ma shɛli tiba ka bɛ tibiri yin yahi maa. Di zuɣu m pa shɛhiri chaŋ nimaani ha biɛhi n-di yɛn nyɛ li, kɔŋkpaŋ bee kokpaŋ. Amaa din ni ka a ku kana n sani na shitira ti maa, a ni kana n sani shitira ti maa, eh? Kokpaŋ m maa. Bimbɔra n-lee beni ka n yɛn gohi a bimbɔra maa ka a bɔna. M mi malila dabisili alaaba ka a daa zaŋ o yaa n-kana. A daa kana paai yin ya shɛm kpe ka n tum n tuma. A bia maa nyɛla alaafee maa. Din bɔra bihim yaa n bo nɔpiɛlli m-pahi n-zaŋ o zaŋ kana. N ko n ŋmɛmi m-bɔri alizini maa, alizin so ŋun dol o maa. Bee ka n kul ŋme alizin so ŋun be o ni maa ka o yi n-chaŋ o chandi ka kulahi labina. A wumya? A wumya? To din beni m-bala. N tim ma yaa Dahomey ka n di li. A be buɣili bala ka Dagbaŋ ŋɔ na buɣili Dahomey. Di zuɣu din beni m-bala. Daa zaŋ o na. Ni yɛla shɛm maa gbaai bɛ o. Dahomey buɣili m-bala. Ʒiya ŋɔ bakɔi shɛli din kanna Jɔn Mamman bɔri ma mi. Ka Faransi pɛrɛsidɛnti, Faransi pɛrɛsidɛnti ka o bɔri ma. Di zuɣu lɛbigi n-jɔnjɔ ma ka n tibi pɔi ka naan chaŋ. Bɛ zaa n-daa chibi Jɔn Mahama. Ɛɛn, di zuɣu lɛbigi n-jɔnjɔ ma. Nɔpiɛlli ni bihim. Naɣipiɛlli bihim ku ʒe lihim ba ka bɛ o zaŋ ti a, ka a zaŋ na, ka m bol alizini maa ka o kana. O kana n-nyu bihim maa, o ni chaŋ o chandi ni zuɣu kuli ba. Din nyɛ dini? M bɔrila zamaatu daadura alizum maa dali a yi chaŋ jiŋli ni ka a zaŋ suhi ti ma m bia n-ka alaafee n wolijira bia. Di mi Shiitaani n-daa luna ti yiŋ maa ni ka m mini o ma mali taba ka bia maa pahi ka ti zabiri maa zabili maa puuni ka n yɛli bia maa ya o nya. Ti o nya maa, m mi ti ni daa kuli zabi naagi m-bali ma, m bi lan n kpuɣi li yɛtɔɣ shɛli, ka dɔri bibigiri li kuli kana bibigi bia ŋɔ, ka bɛ niŋ ma ni m mi ka ni yɛn zo nti paai so naɣila Naawuni. N daa yɛn ni o nya, o mi shiri nyaya. M mi bi niŋ di zuɣu ka n yɛn zaŋ laɣiri ŋɔ na ti ti a. Naawuni pa ti nyɛvuya alizum maa dali, ka a zaŋ suhi zamaatu daaduwa ti ma ni Naawuni tim ti bia maa alaafee. Balima m-bala. Binshɛɣu din beni, Naawuni ni o yiko ni, Naawuni yi zaŋ ti nyɛviya paagi dali alizum maa ni chaŋ jiŋli ni, ni zaŋ li niŋ sara adaka ni. Ka ti niŋ adua. Binshɛɣu n-kani nyaŋ Naawuni yaa. Yɛlli bɔra din be ka bo ka ku tooi nyaŋ Naawuni yaa. To amaa ni ni ku mali yɛtɔɣ shɛli ni n yɛli, Mira ka a mini so ti mali taba, ninkurigu bee bia, ka a yɛl o ni o nya. Di bi pam, ba lee paɣa. M ba, m daa bi mi lala. M bi mi la, m bi mi ni n ŋɔ ti n kana. Man daa ku yɛlimi zabili puuni, man bi mi n ku ŋun dabila yili maa ni. Di saɣiya, di saɣi n ku yɛlimi adua maa ni niŋ, amaa m bi mi din kana shɛm, wula ka yi zabi, wula ka yi zaba, m bi mi shɛli a ni kana ti yɛli ŋɔ. Hali A ni yɛli ni ka nyini n-niŋ ŋɔ, tɔ! Di pali maa mini Naawuni sani. Balimam, Naawuni Di zuɣu shiri ka nyɛla man nyini. M bi niŋ. Tɔ! M bi niŋ n ka shɛli n ka tim. M bi niŋ shɛli. Tɔ! N wumya. Tɔ! M balimam, Naa n-deei n suhigu. Amin. Ni n labi yiŋa. Amin. Di puhim yiŋnima. Naa. Puhim yiŋnima. Naa. Naawuni beni. Tɔ! Di shiri nyɛla ka a tuma m-bala. Di zaaha be Naawuni sani. Ka di mi nyɛla tuma m-bala. Tɔ! Naawuni nyɛya. Dunia zimsa. Garba! Kai, Garba! Hai! Dahomey. Kofi. Kofi Awuno. Kofi Awuno. Kofi Awuno. A nu piɛlli maa m-bɔŋɔ ka n zaŋ a ni ti zaŋ ti a. Ka a zona yomyoma nti deegi a no piɛlli ka chɛ ka bi suŋ a bia maa yuli. Mani, n yuli, n yuli booni. Yɛlima baba, yɛlima yuli, yɛlima yuli, yɛlima yuli. Fasaa. Zomna, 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 zomna. Ti deegi a bini. Zomna ti deegi a bini. Zomna. Fasuwaha, wai, fasuwaha, wai dindolo ndolo, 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 wai. Namla dunia temir bazugu Kabu ka nyɛlli kuli nya ka yɛli ni bɛ kani Dagban tabba yɛli ni bɛ beni Afanim yɛya ni bɛ beni ka yɛli ni bɛ kani Noombili so ŋun nini bi nya ŋuni yiɣiri tiŋli Buɣum yi yɛn nyo bia wari ŋɔ n-gbaari o Bampiɛm ni zaɣisira mani bɔrila doo Ni o yi piɛriti nti yaɣi o yirila o kpeen bi kɔba zuɣu Bo ka lee kuli nya ka ŋmɛrili naŋgbankpeeni Wula ka ti lan yɛn yɛli ka na ti li yɛda Fasuwaha wei fasuwaha wei dindolo ndolo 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 wei Noombili so ŋun nini bi nya ŋuni yiɣiri tiŋli Buɣum yi yɛn nyo bia wari ŋɔ n-gbaari o. Nyin ŋuya bɔŋɔ, ka a chɛ ka n tahi ka saa luri na. A nyini, a pɔri pam ni a bɔhi ma yɛtɔɣ shɛŋa. Beautiful nya. Eh! Ya yɛla mi a, a pɔri pam ni a bɔhi ni m ma ŋun lee bala. A daba la ka a bɔhiri ni m ma ŋun lee bala. A ŋmari jiri pam. Hey! Kai! N nyɛ kɔyiri bi saɣi ni saa nuna, n na ku tahi luhi. A yɛn o dabisa bi lan galisi. Hali a ŋmari jiri pam. Eh? O nyɛvili dibu di ka a nuu ni. Ka a biɛhigu shee m-bala, yaa labimi a ni daa bi yi shɛli na. Shiri la.